di segereta 60 siswa Nukebungetina pelajari Islam Indonesia Jawa Barat melakukanunjuk rasa di Adapun gedong satai kota Bandung per Kemis isuk-isuk Et siswa teh diaping kumaha siswawokiritikna ke pemarentah Battali yang kasus kehuruan leweng pelemahan regulasi terpka pembungkaman siswa. Bari di Pitembeyan Ku Lampah long March muru kajlan di Penegoro kota Bandung, Ma siswa anuka beket Dina pelajar Islam Indonesia Jawa Barat ngalakonan unjuk rasa diharapan Gedong sate pechemis isuk-isuk. Dita unjuk rasa teh siswa diapingku mahasiswa nyowaraken kritik nakker pamarintah. Eta siswa teh nembongken sikap nak ngadong sok Gubernur Jawa Barat sangkan ngarojong mendikbud turta KPAI bikin nak nyabut edaran pemahing siswa nyorang lampah nyorakan kamandang di harapan umum. Lian itu eta siswa ngadong sok Gubernur Jawa Barat ngarojong presiden medalkan perpu piken ngabolaikan revisi undang-undang KPK. Eta siswa jeng mahasiswa teh ngadong sok gubernur Jawa Barat ngarojong presiden ngembarkan kasus kebakaran hutan tur lahan atau akar hutla minangka bencana nasional tur tangga degen tim gabungan nasional piken ngungkulan eta pasualan. Mereka sudah disahkan maupun RU KUHP sebagai uh, RU yang ditunda hari ini seolah-olah ditunda benar apakah itu ditunda uh, atau apa. adalah uh, aspirasi pelajar yang digungkap atau unjuk rasanya dijaga kawan rekepku aparat polisi lihattik itu Etam Mas Sanngerrong lampah anarkis anu dilakonanku oknum siswa karena pahan ballukar taya koordinator utama anak mahasiswa Anu jadi A of change pick ngaping siswa Budi hartati Bandung TV